إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Цул тӀаьхьа кхечу къамела тӀедовлу аяташ. Оцу аяташкахь АллахӀа тӀечӀагӀдо хӀара Ӏалам кхоьллинарг хилар. И кхоьллинарг тӀех сов дика хууш хилар, комаьрша хилар, лайшна юккъахь нийсо еш хилар, зуламхочо зулам динарг толорехь а, хӀоранне шен хьакъаш юхадерзорехь а. КхидӀа боху Дала тӀаккха: латта мотт бина дӀа ца даржийна оха? Ай, латта нийсса дӀа ца даржийна царна? Цу тӀехь шайн даьхний дажадо цара, некъаш дина цу тӀехула лела уьш, цхьана пачхьалкхера кхечу пачхьалкхе боьлху уьш, лаьмнаш дӀа ца доьгӀна царна? Ай, латта царна леста ца лестийта, оцу лаьмнашца чӀагӀдина оха, хьостамаш санна лаьттах доьгӀна ду уьш. ХӀинцалера дуьненан Ӏилманчашна гучудаьлла, хӀора лам хьостам санна лаьттах дӀабоьгӀна хилар. Масалан, ахь арахь четар хӀотточу хенахь, иза леста ца лестийта, буьххьехь сеттина а болуш, эчиг хьостам лаьттах богӀуьйту. Оцу хьостаман диъ дакъа лаьттах доьду, ткъа тӀехула йисинчу зӀакарх тӀийриг а тосий, четар чӀагӀдо. Амма эрна арахь дӀахӀоттийна долчу четарна гондӀа и хьостамий дацахьара, дӀахӀоттийначохь лаьттар ма дацара и четар, мехаш хьаькхча тӀех волуш цхьаъ хьакхавелча леста а лесташ хир дара. Иштта цу кепара АллахӀа и лаьмнаш лаьттах дахийтина. Тахана вайна гуш болу хӀора лам, цуьнан лакхене хьаьжжина, лаьттах бахана бу боху Ӏеламчу наха. Я цуьнан ах, я цуьнан тӀехулахь йолчу лакхенел сов, и муьлхачу латта тӀехь бу хьаьжжина. Цундела АллахӀа хьостаме аьлла царех. Латта мотт бина дӀа ца даржийна оха, лаьмнаш лаьттах ца доьгӀна? Цул тӀаьхьа боху Дала: шу кхоьллина оха шиш. Ай, шу кхоьллина шина тайпана, стаг а, зуда а. Цхьа тайпа ца кхоьллина шу, кхолларехь АллахӀан хьикматан, цуьнан Ӏилман тӀе нисво оцу балхо. Ай, АллахӀа стегарийн тайпа а кхоьллина, иштта зударийн тайпа а кхоьллина, уьш дебаш совбовлийтархьама. Латта мотт бина дӀа ца даржийна оха, лаьмнаш дӀа ца доьгӀна, шу кхоьллина оха шина тайпа, шу наб йина оха шуна садоӀийла. Ай, дийно сарралц къахьегна кӀадделча, наб ярца садоӀу шу догӀмаш. Буьйса йина оха шуна дӀахьулдийриг. ТӀедухучу духаро адам дӀахьулдаре терра, АллахӀа тӀейоуьйтучу буьйсанна вай хӀусамаш дӀахьулйо, хӀунда аьлча адамийн буьйсанна кхочушдан дезаш хьашт хила тарло, цундела Дала боданца дӀахьулдо вай. Де дина оха шуна дахаран хьашташна. Дийнахь наха шайн белхаш до, латта лелош, даьхний дажош, шайна рицкъ лохуш лела уьш, ткъа буьйсанна садоӀу цара, дийнахь къахьоьгу. Оцу аятин доцца маьӀна дара иза.